To niewinne stworzenie. I nawet nie zadrżała ci ręka. O, tak strasznie. Nienawidzę pana. I takie czuję obrzydzenie. Krew nas dzieli. Niech będzie przeklęta chwila, w której stanął pan na mojej drodze. Myśli pan, że boję się patrzeć na krew? Ha? Że jestem aż tak słaba? No! Pragnę widzieć ciebie pływającego w morzu krwi i twój mózg poszatkowany na tym klocu pić z twojej czaszki i zanurzyć stopy w twojej klatce piersiowek w kloace i żreć twoje serce upieczone na rożnie. Myślisz, że kocham, bo moje łono zapragnęło twojej spermy. Myślisz, że chcę karmić własną krwią twój płód, potem urodzić i nosić twoje nazwisko? Czy ty w ogóle zasłużyłeś na nazwisko? Jesteś kudlem, który nosi moją obrożę parobasem z moimi inicjałami na guzikach. Mam mieć takie zero do spółki z kucharką? Rywalizować z tym tłumokiem nabożnym? No nie. Posądzasz mnie o tchórzostwo, bo chcę uciec. Ale ja? Zostanę. Co ma być, to będzie. Ojciec dowie się o kradzieży pieniędzy i pośle po policję. Co wtedy? Wtedy powiem wszystko. Wszyściuteńko. I wszystko zniknie, jak koszmarny sen. Ojciec pewnie tego nie przetrzyma i umrze. Za to potem jedynie spokój. Spokój. Wieczne odpoczywanie raczej. O, jeszcze rozwalą o trumnę, herbową tarczę, żeby było wiadomo, że ród Hrabiowski wymarł. Za to ród Lokajski zagnieździ się w przytułku uwieczniony rynsztokowym herbem. I skończy w pierdle.